To celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Moro moro, bon bini den Ban Mas Profundo ku Tico, anto awe Ashley no ta hunto ku nos, pero awe nos tin un invitado, osea tur dia ta un dia mas mihó di nos bida, ku nos tin bon salú. Ta nos wak riba eksperiencia, un persona ku hopi aña ta den nos arena polítiko a sali un rato afó i awor ki nan djasabra ei a kuminsá ku su konferensia di prensa, anto mi ta spera bai mas profundo kuné, anto nos ban kòmbersá riba sierto puntonan tambe, pasobra tin hopi eksperiencia. Pero hopi hende ta bisa bon dikon e hasi por e tempu aya. Nos tur drenta den e kontesta. Ya bo sa kuma kombersá kuné. El a splika esei si. Pero nan ta bisa biña mas bieu, mas bon. Ke si bon bini na nos amigu señor Davelaar. Señor Davelaar bon dia, bon bini. Señor Davelaar, mi ta tende bo. Señor Davelaar, bo ta skucha mi? Ok, bon. Vos sí. Vos sonido ta poco malo ahora. No, sale for drenta back. Tur ese no sa bin back. Sale for drenta back. Sí, nos tin un problema técnico awor aki nan, pero nos ke laga bo scucha un di nos artistanan, filósofo multifacético, e ta pinta, e ta traha obranan, e ta artista tambe, pero su composicionnan ta yega te den nos curason. Nos scucha esaki mientras tanto cu señor Davila ta papia. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha Corazón ku mundo a crea Na Caribe su ventaja Isla Puerto, bahía di historia Consuelo di porta o playa di alegria Rosea pa viajero por di leu o fo'i laman Refugio y solitud puro y eterno Cueva pa malhechor, centro pa curioso Soberano inclinación y esencia y deseo Y continente patera, trampolín trapieza Caminda vida nunca laga tantu huella Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa foi lamá, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín naviero, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Si esei tabata ta nos amigu Seth Wright. Ketu bai nos tin un problema tékniko ku señor Davelaar. Nos a laga bo skucha otro kantika Pintor di Seth Wright. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avanzá, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda. Kaminda pa dianan kla. Ta den pa mas profundo ku Tico Vos. Nos invitado djawe ta señor Remfry Davelaar. E tin un poko problema tékniko, nos ta por amor di yud'el. Laga nos skucha ya mientras tanto e komentarionan ku Fauci a hasi riba uso di maskara, no, e tapabokanan. Nan tin hopi diskushon atrobe riba efektividat. Te UDelft ta kaba di hasi un investigashon. Anto den investigashon e ta mustra ku ta un maskara so ta sirbi ta esun ku profeshonalnan den kambernan di operashon ta usa. E dòkternan, spesialmente pa dòkternan. Anto p'esei ta e mihó maskara, anke p'esei tambe ta laga bai. Ker desir di e ta duna bo un schijn seguridat fake. There's a lot of confusion among people and misinformation surrounding face masks. Can you discuss that? The masks are important for someone who's infected to prevent them from infecting someone else. Now, when you see people and look at the films in China and South Korea, whatever, everybody's wearing a mask. Right now in the United States, people should not be walking around with masks. You're sure of it? Because people are listening really No. closely to this. Right now, people should not be walking. There's no reason to be walking around with a mask. When you're in the middle of an outbreak, wearing a mask might make people feel a little bit better, and it might even block a, a droplet, but it's not providing the perfect protection that people think that it is. And often there are unintended consequences. People keep fiddling with the mask and they keep touching their face. And can you get some schmutz sort of staying inside there? Of course, of course. But when you think masks, you should think of healthcare providers needing them and people who are ill. The people who, when you look at the films of foreign countries and you see 85% of the people wearing masks, that's fine. That's fine. I'm not against it. If you want to do it, that's fine. But it can lead to a shortage of masks. Exactly. Which That's we're the starting point. It to could see. lead to a shortage of masks for the people who really need it. Sí, kiko abo ta pensa riba esaki? TU Delft a kaba di hasi un investigashon, bo por siguié tambe riba Google, bo ta Google riba een onderzoek maskers schijn schijnveiligheid anto TU Delft. Tur bo ta haña e informashon kinan. Bo ta keda na bo si kiko abo ta hasi ora bo ta bai den areanan ku bo ta konsiderá peligroso. Bo sabi ku tin sierto empresanan ku ta bisa ku bo mester drenta ku e maskara asina. Bo por tin opshon dos. Uno, bo ta bisti un maskara, bo sa ku no ta protegé bo, bo ta drenta. Òf dos, bo ta keda sin bai e lugá einana. Anto bo ta sòru pa bo haña bo kosnan serka otro hende, ya ku e maskara ku nan ta bisti bisa ku ta importante nada no ta yuda nos en absoluto manera ta ser bisa. Entonces bo ta puntra dikon nos ta sigui e tipo di pensamentunan aki nan. Ora ku Dòkter Izzy Gerstenbluth mes ta bisa ku e no ta kere riba efektividat di e maskara, al kontrario, tin sierto instrukshonnan ku el a duna ku ta di mas importante, laba bo mannan, anto abo kuida bo mes. Anto loke ta falta ta eigenlijk e informashon ku ta bisa kiko abo ta hasi pa bo sistema inmunologiko ta mas mihó, ki bo ta kome. Ki bo ta pensa? Kon bo ta drecha bo aktitut mental pa bo por tin e mihó posibilidatnan pa bo por ta den ménos riesgo ku ta posibel? I un bon salú ta esei ta kaminda nos a sinta den dje. Nos a spera den kòmbersashon ku señor Davila nos kòmbersá riba esaki ku ta un punto hopi interesante. Mientras tanto mi ta kere laga bo wak un ripitishon di algu ku tur hende a gusta hopi ku ta e Pensamentu di sèt ariba sierto puntonan no super bia ta lubidá. Nos a kuminsá e video bisando bo ku un bon salú no ta garantia ku bo no ta bira malu, pero un bon salú sí, kaminda bo tin trankilidat, bo no tin miedu, hende no ta spantá bo ku bo ta bai muri, no. Nos ta den un situashon kaminda e virus ta oumentando. Ta oumentando na Merka, e ta oumentando tambe na Hulanda. E punto ta kon abo ta tene abo i bo famia den estado mas mihó. P'esei tin di ber ki bo ta hasi. Bo ta kome fast food, bo ta usa muchu suku, bo ta bebe muchu, bo ta usa droga. Tur esakinan ta baha resistensia di kada ser humano. Anto ora bo baha e resistensia di akinan naturalmente e ta bai trese difikultatnan innesesariamente pa bo. A skucha sèt den e parti di nos ancestrosnan, e indiannan hopi bia nos a lubida nan. Ami ta konbensí di ku e indian di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indian i e kasike di Kurasao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak pero Arawak ta tenter e region. Men di dado momento studiando indiannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sinsero pa La Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas, selebrashon di indiana. Nan bira indiana riba kabai ku nan fer nan nan pluma den nan kabes. Masha gewoon mes meskos ku indian ku malanta aña. Mi mira nan interkambiá ku ningun un bolivar, ningun sènt. Ta interkambiá nan ke interkambiá baka ku berdura ku fruta esaki ku otro. Un ehèmpel masha. Masha riku mes pende biba. Mira, meni, den esaki, den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. To lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Anto p'esei awor ki mi ke, mi ta kere ku nos ta yegando na klausura di e entrevista aki, lo mi kier a bisa den mi promé buki. di di poesia na papiamentu mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curacao ku ta un kanto na e realidat Curacao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curacao nan skribi Curacao skribi manera para, C-U-R-A-S-S-O-A, anto mi a bisa. Ma kanta Lukunu Lukunuh kairi Lukunuh kairi Curacao Lukunu Lukunuh kairi Lukunuh kairi Curacao Curacao. Sí, nos ta bek. Nos tin señor Davila. Señor Davila, entendemos, ma sa ku mi tin bos tempu. Sí, sí. Bon bini den Sí, programa. awor te despensa pa e conexion, pero Ah, tranquilo. siempre en un tiempo, sí, pero me queda claro sí. Sí, no, tiki tiki e sistema kinan ta bira mas popular. So ki ta pasa ta hopi bia hende ta bira nervioso pasobra eh, es, nan tin tiki miedu di e sistema. Pero e sistema ta fácil. E punto ta ku mi mester pone Chrome riba mi computer. Sí. Pasobra ku no mi por hasi e live streaming. Esei ta ta e problema. Chrome ta tene e stream mas mihó, mas duro ku Google. Ano, nos ta bon bini, bon bini den e programa. Bon siman na bo. Ya sabra boso ta tin un konferensia di prensa di kas. Laga nos ban kuminsá den esei. Yuda nos komprondé e puntonan di akshon di kas den sekuensia di prioridat. Sí. Nos tin ku bisa ku banda di e sinku puntonan di di lansa ku nos a a trese dilanti den nos rueda di prensa djasabra ei, nos a trese dilanti tambe nos propósito. Pasobra nos propósito ta nos nos vishon i nos mishon. Anto Mi ta kere e mester ta simpel, nos mester inventá nada nobo, pasobra tur hende a nanse riba e mundu aki pa ta felis i nan ke ta felis. Anto e ora ei, den un palabra, nos propósito ta ta felisidat duradero pa tur, no pa un grupo so, den pa tur. Anto kon nos ke midié? Nos ke midié na dos aserkamentu tin pa midi felisidat, ta plaka Anto ku kondishonnan. Awor, plaka hopi bia ta wòrdu midí dor di GDP, ku no ta duna bo un bista bèrdat riba e situashon sosial i ekonómiko di kada ken, kada kas di famia. Pero ora bo midié via dje indèks di National Happiness, esei sí bo ta yega mas serka dje hende. Pasobra e dennan ta pará e kondishonnan ku hende mester den un sosiedat òf den un teritorio pa e por biba felis, un dak riba su kabes, e mester un kuminda, e mester e mester e mester por haña enseñansa, e mester por por biba un bida saludabel, ke men mester por haña kuido médiko, su bienestar mester ta na òrdu den su ambiente kaminda e ta ei. I tambe e mester ta un hende ku por sobreviví, karga su propio responsabilidat, ke men e mester haña entrada. Anto esei hopi bia ta ta ekonomia ta sòru pa entrada pa kasnan di famia. Ta p'esei nos sinku puntonan di lansa ta integrá einan. No ta nada nobo, pero e manera ku nos ta aserk'é ta diferente i nos ta trese tambe e kondishonnan pa bo por yega na esaki. Pa hende komprondé. Ke men di nos a bisa enseñansa pa nos ta importante, pero no loke tur hende ta papia tur dia riba dje. Nos ta papiando di un enseñansa ku un partisipashon aktivo di mayornan. Un enseñansa adaptá kaminda bo ta krea e kondishonnan den e skolnan pa e mucha por determiná basá riba loke e ke, kua direkshon e ke kue. Bo tin ku yud'é pa yega einan. E mayor mester yuda e mucha pasobra ta su responsabilidat pa yuda e mucha i nos mester hinka e sistema di mayor partisipá ora e mucha ta na opvang, bai skol i despues di skol huntu ku e yunan. Tin hopi mayor ku no ta maestro, ni yofrou di skol, ni dosente, pero nan ta poseé sierto abilidatnan ku nan por yuda den enseñansa, nan por yuda den opvang, nan por yuda despues di skol. Anto no lubida ku enseñansa eigenlijk ta un, ban bisa, ta un servisio ku gobièrnu ta brinda na mayornan pa mayornan laga nan yunan partisipá den un sistema profeshonal pa haña enseñansa. De fakto, e responsabilidat ta keda serka e mayor. Anto hopi bia nos sistema di enseñansa ta faya kesei. Ke mendi Hopi materialnan antikuá awendia ku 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 mucha ta enseñansa den dje, bo no ta konektá kas ku enseñansa, mayor, dosente, lidernan ku tur tin ku traha riba desaroyo di e mucha. Te men, nos aserkamentu ta einanan kaminda nos ta bisa e sistema antikuá Ora bo ta seka mi na kas, ami ta bo mayor, ora bo ta seka jefrou, ta mi ta jefrou, anto aki rato ora bo ta na grupo, ta mi ta e lider. No, e mester ta un pakete pa e mucha ei, te na e momento ku e mucha por karga su propio responsabilidat, ah, esei ta nifiká ora e bira adulto. E meni, den kuadro ei, nos ke aserká enseñansa komo un dje prioridatnan i aloká e medionan nesesario Eso ta prioridad bo tin cu pone riba e fondonan limita cu bo tin. Riba dje. Anto den enseñansa kinan bosan ta inclui cultura tambe pasobra den buskeda di desaroyo di abilidadnan e parti cultural cu deportivo tambe ta un rol masha clave mes. Wak Cuba ta un pais pober. Deporte, deporte nos ta mira mas tanto den e parti di den e sector di salud. Pero mi tin cu bisa bo herencia cultural. Pasobra herencia cultural ta algo cu awendia ñu hende ta papia riba dje, tur hende ta papia di cultura. Y hopi bia ora bo tende hende papia di cultura, kico, nan ta papia di pasado. Sí. Siendo cultura presente ta mas importante cu cultura di pasado. Pasobra cultura presente ta e relacion awor aki, manera nos ta haciendo aki, entre mi cu bo, tin un cultura, tin un relacion, tin un interaccion ta tuma lugar entre nos dos cu esunnan cu ta wak nos, tin un interaccion. Anto e interaccion mester ta pa presente, pa bo por drecha, mehora bo calidad di bida presente, anto pa bo por pa bo por dirigi e futuro mas miho. Anto Hola, den Ami retina, pasobra bo ta mencionando un punto sumamente importante kinan. Pasobra e presente ta un refleho di con bon abo a siña bo pasado y nos tin un pasado for di e indiannan di ta e indionan Corazao ku ta indiannan spesialisá den uso di naturalesa pa kura hende. Awor nos a yega. Ey, ya. Ey nos a yega anto pa bo komprondé dikon herensia kultural. Laat mi duna bo un ehèmpel simpel. Tin un proyekto ekonómiko, nan ta bai traha manera un hotèl den entrada di haf ei, manda e Kleine Werf. Niun investigashon ekológiko no a wòrdu hasi einan pa wak ku tin kosnan di balor ku ta nifiká algu pa nos presente. Nada. Anto e ora pasobra bo sa dikon? Pasobra no tin un lei di herensia kultural na Kòrsou. Pero bo ta menshonando un punto sumamente importante akinan, pasobra no lubidá e barku Alphen te bounan a a reskat'é Muy probablemente kaminda nan a amplia e kada einan, e bounan lo por tin herencianan di sumo importancia ku entre otro nam lo por a bai. Por tin graf e bounan, por tin graf, por tin kayon e bou, por tin diferente kos e bounan. Si bo bai den tempu di konkista, di kolonial ke eseinan, por tin hopi kos einan ku por sirbi di balor pa nos por komprende nos presente mihó. Sí. Ta como si tin un ley di herencia cultural. Nos ta permiti saca cierto artefactonan di Kòrsou fe pais ku eigenlijk kuminsá sirbi nos enseñansa. Pasobra no tin un ley ku ta prohibí pa eksportá cierto kosnan ku ta di gran balor, ku ta limitá, ku ta skars na Kòrsou. Hende ta yega kinan kumpra nan bai kuné kawon. Na mi duna bo un ehèmpel. E archivo di di ku ta pará na nam, nam ta un instansia partikular, privá. E kos ta seka ku e kos ta seka nam, no tin un un lei ku ta prohibí nam ku nam disidí e ta benta nan, benta tur e informashonnan afó, òf ke disidí e ta e ta bende nan pasobra e depósito ke tin ku paga e tin semper no tin nada. Anto einan bo tin fundeshi, bo fundeshi Kosnan ku bo por traha riba bo fundeshi sosial, kosnan ku bo por traha riba bo fundeshi kultural, kosnan ku bo por traha riba bo fundeshi ekonómiko tambe. Ta p'esei herensia kultural ta mas importante ora bo papia di kultura pasobra den dje bo ta determiná kon e kultura tabata i kon e kultura ta awor aki ku bo por mehorá e relashon. Ta gusta unu. Kòrsou ta bibando den un pasado teribel. E pasado teribel ku nos ta bibando den dje ta e miedu i e rabia den tempu di kolonialismo ku sklabitut ku nos a biba den dje, nos a biba den dje den nos presente. E kos ei esunnan ku ta bon di e kultura i ta hasiendo uso di nos rabia ta hasi uso di tur e partinan ei pa limitá nos rekursonan. Ta p'esei nos mester siña esei pa nos por sali for di e rabia di di pasado ei. Nos tin ku sali for di e e pensamentu ku nos ta ménos ei, di sklabitut. Nos tin ku sali for di e pasado pa nos bin den presente, anto den presente nos na mes momento ta forma parti di un reino ku parti di un pais kual a nan ta regla nos relashon ku otro. E ta pará den statuto. Ke men di Nos no mester tin miedu di e pasado ei pa para riba nos autodeterminacion ku nos tin awe. Ante ora no ta un favor nos ta pidi, ora nos a para pa e rekursonan ku tenemos awor sa aki na i bai otro kaminda na Europa ei, pa nos haña un parti di e rekursonan bèk pa yuda nos awor aki. Ante ora sa ku nos tin un plataforma ku yama Hulanda den Reino Hulandes huntu ku Kòrsou, pero nos sa ku nos tin un plataforma ku yama Union Europeo tambe ku hopi rekurso ku nos tin derecho riba dje. Pero bon, no ta fabor, no ta fia nan ta fia nos ei. Nos tin derecho di apliká tur paisnan ku tin un LPO-regeling sin bende niun depchi di nos outodeterminashon. Pero pa nos comprende cos nos tin cu laga los e cultura di miedu, e cultura di inferioridad cu nan ta usa riba nos cada bes pa pusha nos abou. Corda nos unda nos a bin, ken nos ta. Ta nos so ta trahando den posicion así. Principio di democracia, principio di democracia ta mano. Y ta tin 60 mil hende ta biba na Grecia, Griekenland. Corda bon, Ta 10.000 tabata demokrasia, pasobra e 50.000 nan sea nan ta katibu òf nan ta obreronan di di entrada mínimo hopi abou, no ta konta, òf nan ta hende muhé. Nan no por a bisa nada riba demokrasia, ta 10.000 hende ta tuma desishon pa un pueblo di 70.000 hende. Despues ta skibi den historia. Awe nos ta na Kòrsou. Nos tur tin derecho di vota, nos a pasa un proceso ku muhénan tin derecho di vota, ke kon ei. Pero un kos, e libertat ekonómiko ah, ku semper a keda for di Kòrsou, for diesocho kuarenta i ocho West Indische Compagnie, ta un ròl te awe den nos ekonomia. Anto kon nan ta un ròl? Pasobra nos tin miedu i nos tin rabia ku a bin for di pasado. Kon bo por deskribí, anto tur e kosnan ki ta den nos speerpunten, kon bo por deskribí un Kòrsou ku ta mas o ménos 46 hekta, 46 kilometer kuadrá? Dikon mi ta bisa 46? Pasobra bo tin ku konta Klein Kòrsou aden. Ey, ku tin asina tantu potensial aki riba e isla aki. Ta nan yam'é Isla de los Inútils. Awor, si nos ta ta un inútils, no? Lo ta tin hende ta biba aki, ruman, promé ku nan a bin, durante ku nan ta te i despues ku nan a bai. E por ta inútil. Mester tin a kosnan fuerte den e pais aki ku nos no ta eksplot'é sufisiente. Anto pa kolmo, Kòrsou ku Klein Kòrsou ta mas chikitu ku nos awa teritorial. Nos awa teritorial ta asina grandi, mei sinku bia mas grandi ku Kòrsou i Klein Kòrsou, mas mes. Ku aktividatnan ekonómiko di offshore ta tuma lugá ku nos no hay un depchi fe dje. Anto e tipi kosnan aki kas ke mustra riba dje, Si nos ban atendé ku nos teritorionan terenal, nos teritorionan di laman, si nos ban atendé ku e kosnan aki na drechi, Kòrsou tin potensial den dje. Pasobra nabegá pasa ku un bandera hulandes di Kòrsou pa Colombia òf di Kòrsou pa Cuba, di Cuba pa pa Hulanda, ta Hulanda tin tur e benefisionan, siendo nos tin derechi di haña un parti afó. Pero nos tin ku laga e rabia i odio ku nos tin pa nos mira loke mi ta trese dilanti. Si nos ta si nos ta komprondé bon, Kòrsou ta un isla ku ta produsí masha tiki mes. Ku paisnan manera Dubai ku ta kasi den un woestijn ta produsí muchu mas tantu ku nos. Nos ta rondoná bèrdat bou di un awa salino pero nos a siña di desaliná e awa pa nos bebe. Kiko ta falta nos pa nos desaliná e awa aki tambe pa nos agrikultura, pa nos kria di bestia etcetera keseinan, pa nos produsí maske ta diesinku pa 20% mas. Kiko ta kiko ta stroba nos? Kiko ta stroba e pueblo aki? Anto e kosnan ei tur ta pone den nos puntonan di akshon. Nos tin un areglo di estado ku na primeramente no tin raspèt sufisiente den dje pa pueblo. Nos tin un, ablief? Mi ta tende bo bou. Ma dame rato nos ta drenta nan, pasobra mi ke mustra konkretamente e punto ku bo a enfatisá. Akinan nos ta mira Willem de Zwijger. Willem de Zwijger no tabata den Museo Kòrsou. Pasobra no tin un maneho kultural i e Museo Kòrsou ta den man partikular. Ora bashia dal nan, e úniko estatua ku ni Hulanda no tin ku ta importante pa nos mare Willem de Zwijger, Willem de Eerste, Willem de Tweede, Willem de Derde, ku tin di ber ku un kantidat di kos ku akinan nos a bendé. Exactamente. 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 Esaki ta, sí. Kòrsou no tin un kantidat di aña ku e siudat di Kòrsou aki pa su agrikultura a wòrdu pone riba lista di patrimonio mundial. Nuebe, shete. Nos ta bendiendo, por ehèmpel, Boulevard. Nos ta bendiendo yen kaminda. Nos sentro prinsipal ta algu históriko ku nos tin ku kuida pa mundu ku tur hende tin gana di bini aki bisa ku nan ta taki un biaha. Un dje pokonan den Karibe. Ke pa mi kuminsá mustra e balornan ku nos tin, ku nos por eksplotá mas tantu i nos por haña mas tantu entrada, kaminda nos no ta kobra tantu impuesto i kaminda nos tin ku garantisá ku mayoria kos ku ta wòrdu produsí, plaka ku ta produsí akinan, mester bini riba un repartishon hustu pa e pueblo aki. Anto den e areglo di estado ei, Den e areglo di Estado, e partisipashon di pueblo ta hopi limita, un bia den kuater aña. Bai vota, despues bo ni nada di bisa ku kuater aña atrobe bolbe bai vota. Anto nos ta kere ku mester bini kambio den e lei di referendum. Referendum nan mester bira bindend. Anto mester bisa tambe ki ora ta organisá un referendum, anto riba ki temanan ta organisá referendum, mester organisá referendum. Anto ku e desishon skohe pa pueblo ta e desishon ku e gobièrnu na turno ei tin ku ehekutá. Anto e ora ku tin partisipashon direkto di e pueblo aki den bendementu di Bullenbaai, refineria, den bendementu di UTS, etcetera, etcetera. Otro punto ta artíkulo 53 di nos areglo di Estado ta bisa ku gobièrnu i pueblo, e pueblo ku no skohe gobièrnu, nan skohe parlamento. E gobièrnu, pa medio di un dekreto ministerial, por desolvé parlamento i yama elekshon nobo. Ta e parti mas mas robes ademokratiko ku tin den pais. Ta p'esei mester tin un korte konstitushonal, anto mester skrap artíkulo 53, 53. Skrap artíkulo 53 ku niun gobièrnu no por manda niun representante di pueblo kas junta ku pa kosnan stipulá den nos lei ku ta nos areglo di estado. Anto e ora e poko gobièrnu ku no tin sosten di un parlamento mas, un por disidí desolvé parlamento manda e kas, pasobra e e e parlamento tin derechi di dun'é un moshon di di desaprobashon di su maneho. Pero niun hende no por papia di desaprobá un maneho di minister pasobra bo sa manera bo hasié ta nifiká ku e gobièrnu a kai. Anto e gobièrnu promé ku e kai ta traha un dekreto bai guvernor firm'é elekshon aki dos luna atrobe. Anto ke tipo di kulturanan polítiko ku nos tin aki mester kambia e areglo di estado, mester saka e artíkulo ei i mester bin un korte konstitushonal na su lugá. Meskos ku moshon. Nos ta mira tur kaminda ora un parlamento di pais tuma un moshon di enkargo, di opdracht, e moshon ei mester wòrdu ehekutá pa e gobièrnu. Aki nan nos parlamento no por duna niun enkargo na gobièrnu pasobra ta keda deseo. Kon por ta posibel? Pakiko bo ta pone kompetensianan di parlamento den bo areglo di estado ku nan tin ku kontrolá gobièrnu nan por interpelá, nan por hasi kiko, nan por hasi kiko, anto bo ta pone ku ora nan duna un moshon, gobièrnu tin ku ehekutá e moshon ei. Ke men ta kosnan ku mester trese kambio, mester trese kambio den bo kiesreglement pa loke bo ta skohe ta mas demokrátiko. Imposibel bo ta entregá un lista ku bintinuebe hende riba dje, number bintinuebe ta haña mil voto, number dos Taña shen voto, anto aki ratu esun ku pueblo duna mas sosten ta keda afó, pa esun ku haña shen voto drenta na su lugá. No por ta posibel. Sint Maarten mira e koe kaba te na kambi'é. Nos tambe tin ku bai kambia e kos ei. No por ta asina ku ora bo ta yama elekshonnan, esaki ta den ordenansa di finansiamentu di kampañanan di partidonan polítiko i kandidato. No por ta asina ku niun hende ku plaka no por opstruí e derechi sagrado, sekreto, demokratiko di vota dje pueblo aki dor di hinka plaka pa kumpra posishonnan riba lista. Mester hasi kosnan aki echonan kastigabel. Anto Awor, mientras tantu, permitimi, mientras tantu nos ta mirando awor akinan Pa esnan ku ta bai elekshon tin reglanan skibí ku nan mester bisa ken ta finansiá nan. Pero a lanta yen fundashonnan ku ta basha e pueblo den su onderbuik riba e rabia di desaprobashon, di desapunte. Kampañanan miyonario, no? Anto no tin regla den esaki. Anto ya e wega kuminsá kaba. Kon kon bosan ta mira esaki? Kon por par'é ainda? Ke tene Nos ta nos ta full kontra di korupshon i froude polítiko i nos ta kontra di korupshon i froude tambe atministrativo dje aparato públiko i entidatnan di gobièrnu. Kompanianan mi ke meen di gobièrnu. Nos ta kompletamente kontra di mester bin sanshonnan, nan mi bisa kastigunan di prizòn pa hendenan ku ta violá e kos aki. Pasobra te ta kuminsá. Mi ta sponsor bo kampaña ku hende pa ora e drenta, e hende tin ku hasi loke ami ku mi grupo ke. Anto e ora ei, bo sa ku bo partido no por haña 5000 florin serka un hende pasobra bo tin ku deklar'é. Anto eigenlijk mester kuminsá un investigashon kon bin un hende den tantu sèn asina e so. Den un kandidato òf den un partido, anto na dado momento bo tin ku bai over tambe pa investigá e fundashonnan ku ta sponsor kampañanan polítiko di kandidatonan òf partidonan. Ami tambe sa, mi konosé, ma m'a sufri komo lider polítiko bou dje kos ei. Ami bisa asina aki. Pero bo no por hasi nada kuné. Pasobra ta ami su deseo ta a pa pone un kos, pa pone den spot, kiko vos o number tres riba lista o number dos riba lista o number shete riba lista kiko. Kei. Anto Tico Vos ta sali ku 5000 voto pasobra su kampaña de facto kada voto ta wòrdu kumplá ku plaka. Laga mi pone asina. Anto e kos aki tin pruebanan, si nan hasi un investigashon riba algun fundashon, tin pruebanan, no muchu leu, di último kampaña ei ku tin hende a malusá, violá e ordenansa di di finansiamentu di kampaña pa kandidatonan di partidonan polítiko dor di krea strukturanan di lanta fundashon anto laga empresarionan hinka sèn ku ta sostené nan den fundashon, no direktamente fo'i nan buki. Anto e fundashon ta múltiple, su meta ta múltiple, inkluí polítika, inkluí duna informashon. Anto bo ta hinka asina tantu sèn, pero e sèn ta bai den propaganda pa un hende òf na un partido. Anto awe bo ta bisa e partido a sali mas grandi, pueblo a vota p'e, abo no haña konfiansa, pero ta plaka determiná ku ami no ta haña voto, anto esei ta haña voto. Plaka determiná. Ke men bo por papia di un elekshon liber i sekreto si nos no krea e kondishonnan pa e pueblo ki partisipá berdaderamente na un elekshon liber i sekreto sin wòrdu manipulá pa plaka. A mi pone asina. Anto, laga mi bisa, nos tin e sirkunstansianan, nos di kas sigur ta willing pa trese e kambionan aki, pasobra fraude a kaba ku e komunidat aki. Mira den 2020, nos ta zundra Hulanda ku che ku oho, plaka ta bini. Senta nos ta pie of con pa yuda e pueblo aki? Bo ta mira poco hende cu nunca bo ntende di nan compania ni di nada ta reis y ta pidi placa pa paga trahadornan inclusive nan como director. Bo ta tende di companianan cu a gana semper placa di e comunidad aki, pasobra kico cu bay bin nan ta gana placa, a pidi placa pa paga trahadornan. Kibe unda bo reserva ta? Unda bo kurason pa e pueblo aki ta? Anto aya banda bo ta tira hende ku ta ku ta traha trabou informal, pasobra nos no ke regulá e trabou informal ei, ke esun ku ta lora man ei. Nos no ke bin ku den un regulashon ku ta permití e sin mester bai koge reglanan estrikto di un ekonomia formal, pasobra ta lora man nan tin, manera nos ta bisa ku jòb. E medio ta kore trenan, kiko ta kore trenan? Ora nan bai apliká pa nou, no, bon bo haña. Òf bo mester ta amigu di sierto polítikonan pa e papia pa bo i kesa i kaba den. Bai Kamer van Koophandel, yena bo nòmber purá purá, ra ra ra. Ta manera un repúblika di banana e kosnan aki ta funshoná. Anto pa hopi aña tin un repartishon e ora inhustu tipo den nos pueblo. Inhustu. Anto, anto esei ta pone ku e pueblo ta yega na konklushonnan robes. Laga mi bisa bo e konklushon robes. Ami gusta kombersá ku bo pasobra bo ta kon, bo tin un kantidat di informashon históriko di kosnan ku a pasa miéntras ku bo ta tin e boluntat pa bo bai hasi kos, anto ser wantá di esaki. Anto nan ta bisa Dikon Humphrey Davelaar ku tuma asina sabí e tempu aya, esei segun mi ta un eror ku ta hasi, e tempu aya no a hasi kone, anto awor kiko ta garantisa ku si e ta bai hasi? Kontestá e pregunta ei. Dikon e hende ku ta hasi kos ei ta un polítiko ku ta ku ke tene pueblo aki tapá. E hendenan ku ta bini ta manera lobonan den kueru karné. Pasobra dikon bo no ta search Humphrey Davelaar riba Google? Dikon bo no ta search Humphrey Davelaar komo diputado ora e por a tuma e desishonnan? Dikon bo no ta puntra kiko e hòmber ki ora e ta tin den su man pa mandatario, ora e ta den su parlamento kua proyektonan di lei el a traha, ora e tabata mandatario den Bestuurscollege kiko el a hasi? Dikon bo ta tapa bo kara anto bo ta keda bai den un pasado pa tapa ku un hende ku semper a traha bo no tin niun manteka riba su kabes, mi no ta skibi den niun rapòrt pa korupshon ni froude ni mal gobernashon, anto e ora ei pa pa tira lodo sierto hendenan ta keda bi ta mesun hendenan ku ta pertenese na sierto gruponan ku no ke duna e aspektonan sosial ku ami ta bringa p'e oportunidat di bin dilanti. Kiko? Hendenan ta papia di saki plastic no. Ku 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 bote ku por benta kati kaminda no. Ma traha henter un maneho pa e kos ei, mi a ehekut'é. Hendenan ta papia ku hende dòkter ku kiko ku kos. Ma traha henter un maneho pa kita diskriminashon di wachtlijstnan muchu mas largu ku tin awe. Hendenan ta papia di hendenan ku ta zwerf, muchanan ku tin ku bai skol. Ma buska lugánan pa muchanan ku no por keda na nan kas, ku ta bai skol avansá por bai keda pa nan por kaba nan estudio. Nos ta papiando di e polushon ku tin na Kòrsou. Ma bai Hulanda, ma regla pa nos haña meetstashonnan pa midi pa sanshoná refineria Isla Bou ku tur eseinan ku tabata polut, daña hende su salú. E hospital nobo ei ta na 2007 ora mi a bira deputado el a kuminsá. No ta niun hende. E parke di mulina di bientu, pasobra tin hende ke pa mi konta nan tòg? Pasobra mi hasi nada dia mi ta tei. Parke di Mulina Bientu ku Scott ta broma kuné ta ami su proyekto. Ami a starte, ami a pone promé pie di bounan, ami a firma pa e parke di Mulina Bientu pa baha kuriente. Henter e parke di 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 ampliashon di e generatornan na dòk, buska e potretnan bieu bo ta mira ken a bini ku e e proyekto pa ampliashon di dje lo pa loke ta awe. Ora bo ta papia, p'esei mi ta tese ku ora bo ta papia di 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 dos tipi gasolin, cual nan ta cobra bo tres cent extra, pueblo, ami a kita e coy bin cu un tipi gasolin pa evita cu bo tin cu paga tres cent riba un gasolin di mesun tipo. Ami a introduci e diesel nobo pa e autonan cu no ta daña y cu ta daña, ami a introduci na Corsou, nan kier a duna mi tanki, mi a busca tankero bieu pone aden pa e pueblo añe. Mi a bin cu programanan di prevencion di obesitat, Corsou ban move. Ke men mi por splika bo esei ta dis un pa. Ma bin ku lei, por ehèmpel di glas skur, ora mi a hasi un research pa ripará kuantu yu Kòrsou ta sufri di krans di kueru, problema ku kòrnia, dor di e solo kayente ku nos tin aki. Ma bin ku un lei tambe ku ta atendé sesantia, ma bai lag'é nan por a kabe trei. Ke men un hende ta haña un aña sesantia riba kada luna. Nos a bisa pa amplia, un hende ku tra 30 aña tin derechi di haña su sesantia. Anto mas ainda ke e kita di su propio boluntat, el a stòrt tantu aña, 20 aña, i su plaka e no por pèrdè, bo tin ku dun'é bèk. Mas laga tur e proyekto i leinan ei. Anto mi no a kambia ni mi no ta diferenshá dje pensamentunan aki ku mi tei bèk. P'esei ami su partido ta un partido links, un partido sosial. Nan a hasi un pregunta ariba e parti di remedi di marka ku remedi genériko. Tur tur esfuerso ta bisa mester baha gastu. Un ta bisa ban yuda protegé e pueblo pa e kome mas salú, bin ke leinan pa e wòrdu guiá pa kome mas salú i permití dòkternan ku ta traha manenjanan ku medisina natural pa nan tambe ta parti di SVB. Kiko ta e problema aki? Nan mi bo punto di bista riba dje. Kiko, den nos programa, den nos punto di lansa di salubridat, nos no ta papia nada kon di remedi ke konai. Sí, pero nos ta mustra bo ki remedi ta kousa. Nos ta papia di un plan di prevenshon ku ta konsistí di diferente proyektonan. Nos sa kuantu malesa króniko severo tin na Kòrsou i nos ke baha e posibilidat pa hende bira malu bira gajeinan. Nos sa kuantu plaka remedi, médiko spesialista i hospital ta kosta Kòrsou. Nos sa kuantu plaka kèr, Bethesda, ke logánan ora hende kasi no por move mas ta kosta Kòrsou, Hugo Downs ke eseinan. Awor nos ta yegando kasi. Nos ta eina? Kesa nos a kaya bo, no? Bo ta den, bo ta den. Sí, bo ta den, pa mi, ma perde, sí. Sí, nos ta yegando kasi 900 miyon na gasto médiko, anto esaki ta gastunan di remedi, esakinan ta gastunan di médiko spesialista. i hospital. Loke nos ta yama cure. Anto nos a bisa si bo no kuminsá hinka plaka den prevenshon pa bai malesanan di kanser, ataka, hipertensi, preshon haltu, kolesteròl, malu di joint, malu di ader, malunan di malunan di di infekshon, manera nos ta pasando den awor aki, ora bo baha e e e malesanan e hende ta yega te na su dòkter kas i ta algun hende ta pasa over pa médiko spesialista i hospital. Ta p'esei den e konsepto di traha hospital ku ami kuminsá kuné ta un hospital fleksibel. Un hospital ku bo por sera manera un sofania, anto ora tin mester bo ta bié. Awendia kada médiko spesialista tin un kamber den hospital nobo. Anto tempu ku ami a trese e modelo, e modelo ta ta tantu kamber tin pa médiko spesialista, ora bo yega ta bo nan plachi bo ta hinka den, anto e den abo ta wak e dia. Ke men na dado momento tur e kosnan Nan a cambia cu ta bira mas costoso, ta p'esey si bo traha un dashboard view p'e hospital nobo ey, ni aki diescinco aña nos no a cabe paga debe dje hospital aki. Mi ta splica bo. Anto ta p'esey nos ta bisa, tende, ban traha riba un plan di prevencion di mas aña. Ban cuminsa provene, preveni cu muchanan yong ta bira diabetico dor di loke nan ta come. Ban hasi nos kuminda nos remedi i no hasi nos remedi nos kuminda. Ban traha pa hende bira grandi keda salú. Ban drecha e medio ambiente, flora i fauna ku ta importante pa konservá e hende su salú. Anto nos a bisa e ora ei, na dado momento, ora bo kuminsá riba e plan ei outomátikamente bo ta bai ripará ku ménos hende ta pasa despues di un huisarts bai spesialista. Paso awor aki un un uroloog, bo ta mester un uroloog, ta te otro aña por dicié na maart of februari bo ta ñe. Y mi aki tres luna e crancer na prostata asina grandi cu bo a muri caba. Ora bo a ñe bo afspraak. Ke men na dado momento nos mester mira e cosnan aki. Anto pa e situacion cu nos tin awor aki anormal, ta insolito e cultura di no cu si, cu rabia cu nos tin, Nos no ta eksplotá e rekursonan ku nos tin den Reino. Nos tin Aruba, nos tin Sint Maarten, nos tin Kòrsou den Karibe, ku bo konta e poblashon dje tres islanan aki, si nos bai traha koperá pa kumpra remedi huntu, atendé kosnan di hospital huntu, nos gastunan poulatinamente, kolektivamente ta baha pa kada pais. Sin pensa riba e dieseis miyon hendenan ku ta biba na Hulanda. Si nos bisa nos ku ta biba den Karibe aki, huntu ku Hulanda, Yega na un samenwerking pa kumpra remedi huntu na bundel, nos ta skapa dje kartelnan ku ta bende nos remedinan generiko karu. Nos ta haña remedinan muchu mas barata, anto nos mester bai na remedinan generiko pasobra ya kaba e remedinan ta barata pasobra bo ta kumpra muchu mas tantu. Anto esun tiki ku nos tin mester na Kòrsou ta fásil pa e situashon ku nos tin awor aki. Kimen nos ta bisa tende Pakiko un botikario tin ku siña sinku aña, seis aña pa e bira botikario ora e bini na Kòrsou akinan ta saka e remedi importá so e ta. E no por traha niun remedi, e no por traha niun stropi kontra e grip. Siendo den su opleiding ta ke tin ku siña traha stropi. Mi ke men di mi antepasado nan ta traha stropi kontra e grip, nan ta traha stropi di aloe, nan ta traha stropi kalbas, nan ta traha tur e stropinan. Stropi di oregano, lamungras, kukunamunch. Mi men ta masha tipi stropi ku ta yuda bo bai e viro di grip den bo karganta, pasobra te einan e problema ta. Meskos ku esun ku nos tin awendia. E problema ta kuminsá den bo nanishi ku den bo karganta. Si bo por kontrolá e denan, e ta bai na bo dje tantu kentura ku e kos ta ei, i e ta kura di su mes poko poko, pasobra bo resistensia ta subi. Ke men na dado momentu, ora bo ta malu ku dòkter bisa bo e remedinan kímiko konvenshonal ei no por skapa, no por yuda bo, yuda bo rekuperá bo salú, tur hende ta kore kaminda pa bai fèishe kadena veres. Bai kumpra remedi natural. E ora e numa. E ora e numa nos ta bai. Sí, anto ora e medisina tradishonal no ta funshoná. Anto ainda na Kòrsou un hasi un investigashon pa bisa kuantu hende Despues ku nan a kana e kaminda di medisina tradishonal, seka spesialistanan, seka dòkternan di kas, pa bon boluntat ku nan tin, ku nan a keda uitbehandel pasobra e doló a keda sinta pa Colombia nan a bai òf Repúblika Dominikana ku nan haña otro solushon, anto nan ta yega seka e dòkternan òf e spesialistanan den kuido natural. Anto no tin niun investigashon ku a bisa kuantu ta hende nei nan. Ken a bai pa prostat, ken a bai pa kanser, ken a bai pa esaki, ken a bai pa esaya. Na mi djis un ehèmpel. A mai atake kurason. E masashi ku nan nami riba mi pechu no a pone ku mi no por a ni tosa ni hala rosea. Den e sistema tradishonal ta sinta wanta bo lo doló tres siman pa un luna ora bo yega seka dòkter di kurason, anto despues e ta manda bo seka otro toko den toko ku ta un hende ku nan konosé ku ta bai yuda bo ku masashi kiko remedi ta. Ami ta seka mi amigu Greg Martens ma bai kada repchi el a maser un pa un komo amigu por nada paso mi ta tin doló. Den un siman e doló a bai paso el a wòrdu tratá pero den bukinan lokal no ta pará ni di SVB ku bo por haña un tratamentu pa kita e doló ei ku ta pone ku bo por tosa, bo no por hasi nada. Anto, esaki ta e punto ku hende no ta solamente desapuntá den polítiko, nan ta desapuntá den sistema di dòkternan ku ta trata nan ku un forma di arogansha Apesar ku nan tin amigunan dòkternan ku tin bia ta manda nan formanan tradishonal ku eigentlik ta kontra di nan regla, pero dikon nos no ta hasi un investigashon pa wak kuantu hende ta wòrdu kurá ku sistema di naturalesa? Awor, bo tin tur rason i mundu. Ora bo outo ta traha malu, bo tin be mekániko, e promé kos ku mekániko ta hasi dale overhaul pa bo. Kambia zeta, kambia filter, kambia kiko. Ama lanta na kas di mi tantanan, pasobra na edat yòn mi a pèrdè mi mama. Ke men di ta kada tres pa kuater seis luna bo tin ku dal un prugashi, ruman. Anto bo ta sinti ku ora bo dal e prugashi bo kurpa ta funshoná mas mihó. Awendia nan ta papia di limpiesa di kurpa. Nan ta papia di purgashi mas. Nan ta papia di limpiesa di kurpa. Ke men di bo sa ku bo tin ku hasi limpiesa di bo kurpa, tòg? Ke men bo sa ku bo tin ku bebe hopi awa pa bo kurpa limpia? Bo sa bo tin ku kome sierto berduranan, bebe sierto tenan ku nos tin natural na Kòrsou. Manera lamgras di oregano, ami ta traha te, iced tea, mi ta traha yerba di oregano, mi ta traha zeta di oregano, mi ta traha tur pasobra mi tanta, ruman di mi mama defuntu, tabata un bendedó di yerba kurativo den plasa. Promé ku Dina Veles nan ki tur a bin, Resmonda Angela, tur hende por bai buska su nòmber. Ke men na dado momentu, di generashon pa generashon, nos a siña kiko ta nifiká kome bon. na kas. Kome bon na kas. Ke men na dado momento, hopi karni ta riba den weekend so bo baña galiña ku kona e kome. Den siman ta hopi bonchi, hopi berdura, hopi dje konai bo ta taña, anto bo ta tin ku move hopi. Awendia ta baisku bo taña pa bo kore òf na pia bo tin ku bai. Awendia prome ke mucha hasi diesocho aña ya bo manda be tuma rijles kaba. Ke men ya kaba pa kustumá e mucha ke tin ku parker e outo, bo mester ta un garashi p'e pasobra outo parker mas kar mas serka di e porta kaminda drenta kas. Ke men e moveshon ku kurpa humano tin mester ta wòrdu neglishá. Asina tambe dikon nos naturalesa ta wòrdu neglishá. Dikon un Kòrsou ku tin asina tantu laman rondó dje, asina tantu bahia, no por kultivá piská pa nos kome den nos bahianan? Sentiores bai aya na banda bou Santo Preto, San Nicolas, diferente bahianan ku tin ku nos por kultivá piská den dje, e ora piskánan bira grandi nos mes ta haña nan pa nos kome. Nos mester ni preokupá ku tilapia. Pasobra nos tin lugá pa piská brui manera nos ke. Sí, sí. Nos tin sufisiente pa nos eksportá si nos ke. Nos por bini ku algu ku Karibe tin mester awoki. Tin skarsedat di salmou. Nos tin un profundidat di laman ku awa ta friu netamente manera salmounan ke ku nos por kweek salmou aki na Kòrsou. Nos por eksportá mas ku importá, basta si nos ta unda nos ta fuerte den nos awanan teritorial ekonómiko i nos parti ekonómiko terenal manera Bullenbaai Zuidkust kompletamente di Kòrsou. Anto ora nos ta kuminsá produsí nos kuminda, un pueblo, un pueblo ku ta respetá su mes, ku ke ta liber ekonómikamente, liber finansieramente, promé kos ku e ta traha riba dje ta produkshon di su propio kuminda. Wak tur pais ku ta fuerte ekonómiko, nan por tin petroli, nan por tin tur kos, pero nan kuminda ta pará sentral, inklusif Hulanda. Hulanda ta planta riba su tereno, planta riba tereno di otro paisnan tambe. Hulanda ta kria baka te na Austria pa e eksportá karni. E ta e ta e ta e ta e ta kultivá flor na Colombia pa e eksportá komo e pais mas grandi di mundu di eksportá flor. Anto nos tin e oportunidatnan aki kaminda nos por krea nos ekonomia bon. Ami krese nos ekonomia, traha riba nos rekurso sosial, nos rekurso ekonómiko, nos rekurso ekonómiko i nos rekurso finansiero. Nos ta brota zundra wak di den pasado, Tico. Nos ta brota sklama nos pasado. Nos ta brota lamentá den nos pasado. Nos ta brota reklamá kiko Tico a hasi den pasado, kiko Humphrey Davelaar a hasi den polítika den pasado. Ami ta na pas ku mi konsenshi, pero mi presente ta mas importante. So awor aki mi ta mi sa di hende ku no tin kas pa nan biba den. Awor aki mi sa di hende ku no tin trabou. Awor aki mi sa di hende ku yanüari ta abri nan sin trabou. Awor aki mi sa di hende ku ta malu, ku no ta haña un bon tratamentu, ku nan tin ku warda hopi tempu pa nan bin na beurt. Awor aki ta e presente den relashon ku mi sa ku hendenan aki t'ei i nos tin ku purba hasi kos pa otro. yuda otro. Awor aki ta konta. E kultura di awor aki, di e presente aki, ta mas importante ku esun di pasado. Pasobra esun di pasado ta pone ku ta bisa no, si, no, si. Kòrsou mester mas rekurso. Pasobra si nos a tin rekursonan, nos no tin e problema aki. I nos ora nos haña rekursonan, nos mester krea instrumentonan legal ku ta persiguí hende ku ta roba nos rekursonan. Pasobra esei tambe tin. Tin hende ta bini den politica pa nan roba. Einan, einan. 32 aña den politica biba mes ku kas den Chinchó pega ku Dan Preto aki. Mi bai niun kaminda. Mi tin niun kas, niun propiedad den niun pais. Pasobra ora bo skohe pa politica ta bo kurason ta papia pa bo pueblo. Bo no por ta pa bo mes mas. Anto n'e momento ki nos ta aseptá hendenan ku a bai bai purba den negoshinan, nan no logra, nan bin bèk den gobièrnu, bia hasi negoshi ku gobièrnu, pasobra bo ta gana plaka fásil, niun hende ta sera bo ni nada. Niun hende ta persiguí bo, tur hende ta pordoná bo. Dun'é un chèns trobe. Dun'é un chèns tratá bo trobe. Dun'é un chèns trobe pa e yuda su amigunan. Esaki ta e problemanan ku nos tin, en bes di sinta, skucha, manera ta bisa bo, mi ta bai kiko, mi ke bira provinsia, mi ke bira munisipio, mi ke bira kiko, den e struktura ku nos ta aki tiko, nos por hasi hopi kos. Wèl, laga mi para un rato einan, pasobra ora mi skucha bo, mi ta laga di haña un punto di bista positivo di ku tin yen kos ku nos por hasi pa nos ta mas felis. Kiko ta strobando e gobièrnu aktual pa kòrda riba felisidat di pueblo? Anto na mi bo punto di bista ku e ke apsolvé esnan ku a negoshá malu, PMO, señor De Lannoy, apsolvé nan di e batata kayente, di e batakaso di erornan ku nan a kometé. Ki ta bo punto di bista riba esei? Esei ta un akto kriminal ku e pueblo ki ta permití. Ta un akto kriminal ku mester wòrdu sanshoná. Pero e pueblo ki ta permití e akto kriminalnan aki. Ku hendenan ta gana hopi plaka ku ta primintí nos ku e refineria ki ta abrí, laga Humphrey Davelaar papia ku bo, pasobra mi tabata mi ta diputado di asuntunan di energia di 2007 pa 2010. Hulanda no kier atende bou di niun sirkunstansia p'e refineria keda abrí. Nan ta kier p'e sera. Nan ta kier pa nos bai na blending, pasobra nan ta interesá den Bullenbaai. Nan ta kier pa nos bai na storage capacity. Ora nos a bin ku un proyekto di un refineria limpi di polushon, ku produktonan ku ménos CO2 pa pone einan, nan ta tin kaminda e bai. Ora nos a kuminsá traha pa wak kon ta bai hasi e refineria aki, un refineria limpi di polushon, etcetera, asina. Pero nos tabata sa ku esunnan ku a bin despues no a keda traha riba e trayekto ei, pasobra nos a gana dos trayekto. Kon bo por hasi e refineria aki limpi di polushon pa keda funshoná, keda pone produktonan ku por kompetí riba merkado? Kon bo ta pone e hendenan aki e refineria aki traha? I di dos, kon bo ta bai kobra Shell i kon bo ta bai kobra tambe PDVSA p'e shushedat di nos aire, p'e shushedat di nos laman, p'e shushedat. di di nos tera. E úniko polítiko ku a kuminsá ku investigashon históriko pa pone Shell responsabel pa paga nos pa e shushedat aki yama Humphrey Davelaar. Niun mas no sigui kuné. E úniko rapòrt ku tin ta ami a laga trae, nan a lag'é tei. Pasobra niun hende nan kier a mustra Hulanda Royal Dutch Shell, nan kier a mustra nan e djentenan dje yu Kòrsou aki ku nos ta aseptá loke nan a hasi bai laga kuné. Anto pero tòg nos a sigui kana. Ora ora bin otro gobièrnunan, nan a pone tur e kosnan aki para bou. Nan a pone e kosnan aki para bou. Anto esei ta hopi jammer. Anto awe bo ta tende kuente buska hende nobo pa draai e refineria kaminda for di tempu ku Royal Shell Dutch a bai fe Kòrsou. Un dje problema, dos problema ta tin na banda nan bai. Asuntunan ambiental, pasobra nan ta por ke preshon di mundu pa e shushedat ku nan tin den Karibe aki. Anto e di dos ku nan a bai riba dje ta ta e kantidat di plaka ku nan mester a invertí den e power plant di e refineria aki. Nan a konsehá Venezuela pa hür nos e refineria, pa nos hür, pa Venezuela hür e refineria serka nos, pero nan a konsehá Venezuela no tuma e power plant. Anto poko hende ku a mira kon por gana plaka riba e pueblo aki a disidí bin ku e proyekto BOO. Unda bo a tende den historia di mundu di refinery ku un pueblo chikitu di apenas 150 mil hende ta tuma operashon di un power plant di un refineria di riba 300 mil baril, un di esunnan di mas grandi den Karibe? Te awe nos ta kudende riba e kos aki. Nos ta salu. Ke pretesto ku nos lo haña kuriente, kuriente lo baha na Kòrsou. Bende nos gawon karpusa. Bo ki bo punto di bista ta, señor Davelaar, riba protekshon di nos medio ambiente den e kaso aki? Esaki ta ora mangrove tabata ta den su forma kompleto. Awor aki nan ku nan pasa zag Kòrta, habri i be den un kaminda ku te ainda, segun planifikashon, e no ta kla manera mester ta kla. Ku chèns ku otro un claim bin for dje área di Corendon, no? Pasobra Corendon si a kabi tras su hotel, el a yam'é Mangrove Beach Resort, anto el a keda di pone kano ei dentro nan pa su turistanan usa i gobièrnu no a kumpli ku esei, gobièrnu bisando desèmber ta keda kla. Ku chèns pa nos bolbe a un claim ta eksonerá e ministernan di e responsabilidat pasobra nan a faya di kaba na ora. Ta masha hopi claim mes, mes ku clash. Awor laat mi splika bo Fred. Hende ku ta politica ayera ta consulta na awe. Den e proyectonan di mangrovenan. Hendenan ku ta politico ayera huntu ku mi Ku te ainda ta sostené e partidonan ku ta den gobièrnu i nan a blòkia henter e desaroyo na Oostpunt. Pasobra nan ta ke pa poko ambientalista merikano kumpra Oostpunt seke famia mal. Awe den sentro di siudat nan a traha yuda traha riba e proyekto pa eliminá e mangrovenan ku tin parti di e mangrovenan pa habri sirkulashon di awenan pa baha sangura. Pero no tin niun problema pa bo trese sirkulashon aden pa kria piská tur e plannan ku nan a bisa. Pero hendenan ku ta den politika awe tambe ku a bisa ku ta traha riba blue economy ku tur e kosnan, awe a wak e plaka ekonómiko den e pais aki i a hasi loke nan a hasi anto bo no tin plaka pa kab'é. Anto esakinan ta e bèrdatnan ku nos mester papia riba dje ku tin ku bini un change of mind, un cambio di mentalidad politico na Kòrsou pa caba. Pasobra ora bo ta comerciante si bo kita mishi cu naturalesa, Oostpunt ta keda sin desaroya, EOP ta keda sin revisa, pa poco pa poco coral cu ta mas o menos 50 mia fo'i Kòrsou. Entonces, aparentemente si nos desaroya parti di Oostpunt na zuid, E koralnan ku ta na 50 mia noord-oost di Kòrsou ta haña daño. Bin konta mi ke profundidat ku nos tin di laman. Bin konta mi koke. Anto nos ke duna hulandesnan den Kòrsou. Awor sí, awor sí nos por rosa. Awor sí nos por mishi ke lagun pariba e Holiday. Nos por mishi ku lagun Zakito. Awor sí nos por mishi ke esunnan ku ta den porta di nan. Bo ta komprendé? Mishi ku nan ta kita nan. Na Aruba no, ora nan a traha e Green Corridor no, Nan a kita un par dje mangrovenan, pero nan a planta nan e bandanan i nan bin ku un plan kon ta planta nan pa nan keda na bida. Aki ta eliminá nan, eliminá un par. Nan planta nan niun otro kaminda na Kòrsou. Ke mende eseinan nos tin ku kuminsá mira pa ora nos ta komprondé polítika pa nos sa ku kapitalistanan den momentunan aki, e West Indische kompaninan tin hopi tradó. Anto hopi dje tradó di nan ta bisti den flusnan polítiko. Anto hopi di nan tin sekuastenan ku ta sali ataká hende manera ami ku ta trese kosnan aki dilanti pa habri bista dje pueblo. Pero nan sa, nan mester sa ku niun tirada no, Tico, laga mi splika bo, niun tirada na edat ku mi ta aki, no por deskontrolá mi mas. Mi ta sigui riba e kos ku mi tin ku sigui konsientisá mi komunidat te ora mi den último rosea. Pasobra mi sa ku loke mi ta papia ta pa bienestar di e futuro generashonnan i hende ku ta biba awe den presente. Mi sa. Mi sa. Laga mi drenta den e punto ku un par di luna pasá mi a kombersá ku bo. Kòrsou tin sèn. Si e kos ku Hulanda ke bin Kòrsou bin hasi, bin para e-gaming ku e kòntròl dje esei ku nan ta yama ta mafianan skondí ku ta malusá dje leinan aktual. Anto nan si, kontrali dje lei, ta bende konseshonnan, pero no ta paga gobièrnu un suma responsabel pasobra si nan a gana en bes di hinka sèn den partido politikonan, den propaganda politikonan, den programanan nashonal di chess, whatever, den kultura, nan a duna gobièrnu e sèn di pueblo ei bèk, anto e gobièrnu ku ke traha pa pueblo mes la logra kos, pasobra ta na un tiki sèn ta un biyon e ku ei ta produsí. Anto te ainda niun politico den gobierno akinan un ta tackle e grupo ei, ni esun cu di Klein Kòrsou, ta yera un hende a muri, pasa su restonan e capital, no ta tackle e problema di Oostpunt, no ta tackle e problema di EOP, caminda a nenga Randy Neumann un piso, anto ta duna e grupo akinan den centro di ciudad den violacion y chance pa nos perde. E di ta riba e lista di UNESCO ta hasié. Anto kon purá pa sigui hasi esaki sin responsabilisá? Kon nos tin di mira e asuntu aki? Paso téknikamente si nos ta tin e bion ei, nos ta tin no di pidi Hulanda nada. Pero ta e mesun hende ku Hulanda ke drenta bin kore kuné E politiconan aki ta protege, anto te mesun hendenan aki ta cu e partido grandinan kibra nan den pida di manera cu despues eleccion nan ta bosa manera den e pelicula bo ta tira e e e malbado mata habief e otro anto toch nan ta resurgi den den e coalicion como un partido cu ta bay forma democratura caminda nan ta controla parlamento dictatura gubernamental. Exactamente, Tico. E, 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 e gaming ku bo ta papia di djei. E gaming. E, e gaming ku bo ta papia di djei. Nos ta duna vergunning. Si nos duna 10 vergunning, doño di kada un vergunning ta mego ku tur wagen, por duna shen subvergunning. Pafó di Kòrsou, pa hasi e-gaming. Ku nos vergunningnan. Ke men di si nos mes duna 1000 vergunning pa e-gaming, Anto kita kuenta konseshon ta 10 vergunning tin, anto e 10 nan por multipliká bira 1000. Come on! Si nos duna 1000, nos a kobra tur un fee, anto e sèn ta bin direktamente den kai gobièrnu. Bo ta haña 20 mil dòler pa aña na vergunning, anto e-gaming ta traha un par di miyon pa aña. Doshen, treshen miyon pa aña. Anto bo no haña ni 10% di 20 miyon pa aña. Kon ta aseptá e tipo di kosnan aki? Pasobra no tin un lei pa regulá e-gaming aki. Offshore, por ke no bisa bo di offshore? No tin un lei pa regulá tur e barkunan ku ta registrá na Mèk akinan ku ta kore bou e bandera di Kòrsou, LGO, ta paga doshen dòler pa vergunning pa aña Anto nan ta traha riba doshen ku treshen miyon omzet pa aña den nos mes awanan teritorial bai Aruba, bai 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 Europa, bai Asia, esei nan, bai China ke loga nan. Esei ta nos problema ruman. Esei ta e problemanan ku nos tin. Pero kiko si nos ta hasi? Nos ta blo ta bin ku sistemanan di impuesto ku ta bai hasi pueblo mas barato. Pasobra nos ta hasié kompleto. Nos ke bini ku ABB no ta malu, pero ABB ta subi e oumento riba impuesto dje produkto final. Esei ta nifiká ku tur hende tin ku bai paga ABB, pero ruman e inkomstenbelasting no, e loonbelasting p'e pueblo mester baha, p'e trahadó. Ku no ta e trahadó bo ta kastigá dos bia. Pero no, otro aña ta drenta na vigor. Ami ku bo ku ta traha ku tin salaris, ku tin ku hou in loonbelasting, na final nan ta wak nos entrada, dal nos un inkomstenbelasting ku un ABB ku ta drenta, ke men bo tin ku bai kompar'é na OB ku nos ta paga muchu mas tantu na final riba e produkto. Pa kolmo tambe, e afschrijving di e produkto ei, E komersiante ta keda dje pasobra e sa ku bo bende dje bo paga belasting riba dje. E ta pèrdè un parti. Anto e parti e tin ku saké den su ganashi. Ke meni e kosnan aki ta preguntanan ku mester kontestá e komunidat aki ora ta bin ku tiato regulashonnan asina aki. Anto mi ta haña yamer, mi ta trese kosnan aki dilanti, pero mi sa ku mester sigui papia nan shen bia pa e pueblo komprondé Ta kiko nan kita tipo. Anto ora bo mira e konan ku ta papia di diktatura ku tur eseinan, bo sa dikon? Pasobra ta e kultura di miedu, hinka miedu den hende. E kultura bieu aya, nan mi yama e kultura di bomba, ku ta biba den nos presente, ta manda ami bati tiko, en bes di apoyá tiko. Bati tiko, pasobra si tiko bira muchu sabí, tiko ta stroba mi gana plaka. Anto ora bo bati bo mes sanger, bo mes kueru, bo mes hendenan ku ta papia mesun idioma ku bo, bo mes wendenan ku ta usa mesun kareteranan ku bo. Ora bo bati nan pa mi, mi ta dabo un kos èkstra pa bo tin bon pagar a fin aña. Anto e mentalidat ei nos tin ku kaba kuné den un era nobo polítiko pa Kòrsou. Anto den e era nobo polítiko pa Kòrsou i nana no no ta importante pasobra ba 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 duna indikashonnan ku Esnan ku tabata den gobièrnu anteriormente ka boikoteá proyekto awe ta kore drenta komo consultant òf komo hendenan pa desaroyá proyekto. Nos no tin di kuminsá na wak ora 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 FBI ta purba desenmaskará webnan di Cosa Nostra no. Nan ta purba modo di pone ta ken ku ken. Ken ta minister, ku ken el a traha, e hendenan nan tabata minister, ki dia ta minister, ku ken e a traha. Pa bo por yega na e netwerk, pa bo yega tambe na gruponan skondí ku un ta duna man na otro, anto e ta esei nan monta sa ta ken nan ta, pero ye yu Kòrsou kolo skur ta drentando e organisashon ei pa nan tambe por haña parti dje borde. Un ta yega ora pa nos desenmaskará Organisashonnan ku tin tintonan na di bira kriminal òf ta kriminal pasobra ta cheke pueblo tin. Laat mi duna bo un ehèmpel pa bo komprondé mi bon. Mi tin nada kontra si un polítiko ta un eksperto òf un profeshonal ora e no ta mandatario, ma e ta polítiko e buska trabou pa e sigui biba. Si e ta mustra ora e buska trabou ta nifiká ku e no hòrta pasobra e no tin su e no tin sèn pa e biba. P'esei e ta buska trabou. Mi ta sali for dje punto di bista ei. Pero si bo kohe un polítiko, por ehèmpel, ku ta un eksperto riba tereno di urbanisashon, hasié eksperto riba tereno sosial, bo ta laga mi pensa, manera di e kaso di señor Van der Horst. Masha bon, mi konosé masha bon, masha bon eksperto riba tereno di urbanisashon. El a hasi un bon trabou riba planifikashon tambe komo minister. Mi tin ku bisa, pero bo por bisa mi kiko su ròl ta komo consultant si seku minister di asuntunan sosial? Bo ta komprendé? Sí. Anto mi por splika bo ori ku hopi di mi ex koleganan polítiko ora mi ta ta aktivo, so ami ta amtenar, ora mi a bai amtenarij bèk, mi a mira nan ayanan komo consultant, no komo trahadó, komo consultant. Masha hopi mes ta traha komo consultant. Ke men di, e ta un kos abnormal. Pasobra imposibel bo ta sirbi bo komunidat anto ora bo kaba, anto bo ta bira komersiante, bo ta traha komo konsulta pa e gobièrnu ku bo a kaba e traha p'e. Ami a mi a hasi e pregunta mas kritiko pasobra finalmente elekshon a pasa, mester bai traha ku e ámtenar, e mesun ámtenar ku a mira konsultanan drenta, hòrta nan idea, bende nan di nobo ku gobièrnu. Anto asina nan desar desarmá esnan ku pa funshon mester produsí nan eran geweten pa pueblo. Mi ke bo komentario riba esei, anto yori hinká mi den e leinan ku mester bini pa nos evitá esaki. Pasobra ora bai traha no djene kara nobo na aki no. Bo por bisa mi di e 100% e kuantu di nan por move aparato públiko, skirbi un bon karta, move den lofo, movele den sistema di ámtenar p'e keda kla, aktivá e ámtenar su kultura ku nan a kibra, fortalesé e ámtenar pa por produsí sin ku tin korupshon. Mi tin ku bisa bo ku tin hopi ámtenar bon na Kòrsou. Sí, mi tambe ta kere. Konosimiento i hopi gana di traha. Pero e kultura polítiko ta pone ku nan por traha. Anto ta p'esei tambe den aparato públiko tin algun instrumento, pero pa motibu di e kultura di miedu, nan no pa siña. Pasobra un ámtenar por denunsiá un práktika di mal gobernashon ku tin kastigu di prizòn pa loke ta trata un polítiko eksigí di dje hasi. Te ora un kos ta poné den bo taka opskrijve òf e no ta poné den bo taka skrijve, si un polítiko manda bo hasié, e tin ku poné por eskrito pa bo. Ora e pone por eskrito, esei ta nifiká ku el a horka su mes si e ta faya ku reglanan di bon gobernashon i reglanan di bon gobernashon i reglanan di transparensha. Anto akinana mester tin leinan ku ta protehá e ámtenar ku na e momentu ku e bai asina leu e no ta bira víktima di polítika di Kòrsou. E no ta wòrdu persiguí polítikamente, pasobra hopi a wòrdu persiguí polítika. Hende aña nan ta sinta riba un birou glob bashí un par di tempu, hopi tempu, tin di nan muri. Sí. Ami ta papia di mi, pasobra bo bai den historia bo ta haña mi nomber tambe menshoná. Anto tin bia no di otro partidonan, di bo mes partido bo ta den. Ke men na dado momento e poder ei ta un poder ku ta wòrdu delegá na un hende ku sierto hendenan ku plaka ta hinka den dje peho ku ta. No matter ku ta su ruman, ku ta su mama, ku ta su tata, ku ta stroba esun ku tin gana e plaka ei, gana e plaka, hende ta wòrdu persiguí, kitá for e kaminda. No matter ke hende ta wak bienestar general, manera un EOP, ku hopi bia ta pa motibunan di bienestar general, hopi bia ámtenarnan a bira víktima, gobièrnu, ku men di Staten di Kòrsou, Na 2017 a bira víktima di korupshon. P'esei gobièrnu a kai. Gobièrnu a kai na febrüari 2017 pa asuntu di aplikashon reglanan ku mester sirbi tur pa loke ta trata e re-evaluashon di EOP. P'esei gobièrnu a basha bou. Anto awe nos ta mira ku ta violá EOP pasobra ta duna pèrmit den boka di ku ta violá no solamente EOP sino tambe e lista pa nos keda riba e lista di UNESCO i nan. Anto tur hende ta haña masha normal anto na Hamelbergweg nos sabi e kòrtá ku tin di kore dilanti di hospital awor ki nan ku bo ta tira Sint Thomas College un banda, COC banda nan te ainda ta warda hende Reparacion di gastonan di e corta cu haci na edificio cu a keda totalmente mahoso. Anto tin cosnan cu mester wordo protege. Anto awor ke get red di Sint Thomas College via di bo. Ke mi ta lamenta e mesun monumento zor cu ta busca hendenan djafo pero nan ta e sinta cu CEOs of e grupo di di e hospitalnan cu ta bezig cu un team na Hulanda di a caba mas cu dos aña pa incorpora e publico y e comunidad di otra banda den cualkier pan cu ta bin den reactivamento di edificionan. Con amo ta mira esey? Exactamente, bo tin cu wak cu e hospital nobo e CMC, ki yama CMC, mi ke mendi tin hopi indicacion di irregularidadnan cu a pasa durante e construccion y tambe den e parti final di e construccion di e hospital. Salarisnan ku a yega paga hendenan astronomikamente, bon sa pa hasi kiko, pa finalisá kiko. Te awe, henter asuntu di enkuesta parlamentario no por bai on. Komo e no por bai on? Pasobra ta hopi kabes lo bai lora si enkuesta parlamentario bai riba e hospital ei. E por bai on. Elekshon ta bin pasa sin e kos ei por bai on. E kos por bai on solamente si bin un parlamento kompletamente diferente. E por bai on. Kere mi ta bisa bo, e no por bai on. Pasobra un hospital ku na su kuminsamentu ta mas o menos dos shen piku miyon dòler, awe ta ocho shen piku miyon, anto ainda mester sèn. E parti funshonal. Kono e ta e ta crash. Ke men CMC basá riba e verrichtingennan ku nan ta hasi awor aki den hospital ei, nan no por kom rond, esei ta nifiká ku CMC práktikamente ta bankarota. Ta plakanan di benta di UTS tin CMC ke por draai awoy. Laga nos komprendé otro bon. CMC ta bankarota. SVB ta na kaminda pa ta totalmente bankarota. Pero niun investigashon serio no ta wòrdu hasí. Importashon di remedi tin en diskushon si nan ta gana sèn si òf nò. Pero pakiko ta lanta tantu botika asina aki den zonanan komersial? Dikon no ta lanta botikanan kaminda ta mas serka di e dòkternan? Eseinan kaminda e kaminda hende no tin kana muchu pa yega na un botika pa tuma su remedi. Den un den un kaya largu manera Caracas bai Santa Rosa wèk e lugarnan ei ta masha hopi botika tin. I men ken ku ken ku ora bo ta den zona ei bo mester bo ta bai na nan. Mi ta papia di botika apotek. Drugstore bo por pone shete den por ehèmpel Columbusstraat den Punda. Pasobra merkado ta regulá nan pero ora ta trata di remedi e ta kai bo e bienestar. Anto e ora e e e aktitut pa duna vergunning pa atendé no tin niun investigashon kualitativo basá riba un plan biro Manera e rapòrt di Santu Remedi, kuantu botika mester tin pa Kòrsou? Ata Santu Remedi ta bisa bo kuantu spesialista mester tin pa Kòrsou? Ata e ta bisa bo prekonai? Dikon no tin un investigashon pa bisa bo basá riba zorginstelling? Tin un landsverordening zorginstelling ku ta regla tur e kosnan aki. Dikon e ta bisa bo kuantu botika mester tin pa Kòrsou? Anto kon boso ta bai traha riba e parti di sifrasnan? Pasobra si sali bisa bèrdat den un konferensia di prensa, mi ke bo komentá riba dje, ku mester baha gastu, konta konta nos kuantu nos ta paga anualmente den un periodo di siklo di bida di 65 aña na e kuido ei, anto kon den e promé 40 aña ei nos no ta hasi uso di esei. Anto hasi e e e e komparashon ei pa nos sabi si ta e lugá ta nos ta gastando di mas òf nan ta tirando sèn afó. Anto. Ora bo ta ora bo ta traha un presupuesto, e presupuesto mester ta basá riba un maneho. E maneho mester ta sostené riba leinan ku por yuda e maneho bai dilanti. Awendia ora bo ta tende di presupuesto, bo ta tende di défisit, bo ta tende di sifra so, di plaka so. Kiko e maneho ta? Dikon e maneho ta kosta tantu asina òf nò? Di dos, kua prioridat bo ta duna riba kua área di gobernashon? Kua parti di e maneho di gobièrnu ta haña prioridat? Enseñansa? Dikon? Bienestar? Dikon? Kuantu plaka bo ta hinka den ekonomia sin sòru ku e ta e ta bai, e ta hui bai, e ta plama bai, e ta resolvé bai? Sin bo haña nada p'e. Pa kuantu plaka wòrdu hinká, por ehèmpel, pa refineria bini? El a el a el a resolvé den aire. Hende so haña plaka pa nan bira mas riku, pero no a bin nada bèk. E return of investment no t'ei. Ke menda dado momento asina tin diferente proyektonan ekonómiko ku gawon a a desolvé bai e plaka pèrdè. Bo no por bisa ta korupshon ni nada, pero e plaka pèrdè e resultado ku bo duna e paga hende pa nan trese pa bo ni lo mínimo. Tur hende ta lubidá i ban kuminsá di nobo ku otro proyekto, ban kuminsá di nobo ku otro proyekto. Entonces nos keda invertí años tras años hopi dje plakanan sin mira bèk pa nan kita trese. Anto den e kuadro aki digo, ora bo ta tende un gobièrnu ta papia ku bo riba reforma, esei ta nifiká bo mester tin un maneho i bo mester e maneho mester wòrdu adaptá na e leinan i e mester tradusí den plaka. Anto ora bo mester wak kuantu plaka bo tin, anto ora bo tin ku pone prioridat riba e maneho. Awor aki bo ta pone solamente hende pa bisa bo kuantu plaka mester den e parti di di presupuesto di gobièrnu. Pero kiko e maneho ta riba enseñansa? Ki bo ke logra den enseñansa pa loke ta trata komo vehíkulo pa e hende ku sobreviví na Kòrsou òf na den mundu? Ok, entonces laga nos drenta den e leynan, pasobra mi ta mira boso ta drenta den un cantidad di reforma di leynan di bienestar, leynan di laboral, leynan di enseñansa, mi ta sinti falta ley di turismo pa defini pa prome bia dicon bo ta haci turismo, anto pakico bo ta usa e vehiculo di turismo pa bo por desaroya bo pueblo, pasobra a base di esey bo ta bisa na fin di aña. Mainka tantu sèn den turismo, pero kuantu hende ta minimum loon so nos a reservá pa nan òf kuantu sèn nan ta gana? Yuda mi drenta den lei di asuntunan di bienestar laboral, ya ku awor aki nan nan di nan ta bai hasi investigashon awor ka keda pegá pa modo di covid. Ta un di e ministerionan ku no tin atòl un noshon di loke ta pasa, mientras tanto ta keda duna pèrmit pa venezolano, kolombiano bin traha, stashenan bin kore kinan ku ta hulandesnan bin kohe nos trabou, anto un tin hopi trabou. Ta ke nos tin di tuma responsabel pa esaki? Ki maneho tin awor akinan anto kon nos por trese kambio den esaki? Wak tin, laga mi kuminsá bisa bo esaki pa bo komprondé bon. Ora bo wak bo kurpa, bo kurpa holistikamente ta bo kabes, bo mannan, bo pianan, anto ku bo ròmp, bo barika ku bo stoma huntu. Eseinan ta forma bo mannan ku bo pianan. Esei ta forma bo kurpa holistikamente. Ora bo wak bienestar, bo tin ku wak integral. Kon bo wak no atendé ku un parti so. Anto ora bo wak bienestar, por ehèmpel, ora bo ta papia di leinan rabolá, einan tin un par di problema ku nos no ta atendé drechi. Anto einan tambe tin kamindanan ku bo por sera hende tambe ku fayonan ku nan tin. E ontslagwet te ta mará bo na mínimo loon. Pasobra kiko ta pasa, nos ta gedoog, nos ta gedoog uitzendbureau. Ke men nos a laga uitzendbureau traha manera kontratista. Pone tuma hende den servisio, anto tuma hende ei abanda. E koe no ta pèrdè konforme nos leinan. Uitzendbureau ta ainda komo bemiddeling, trabou pa hende. Esei ta nos uitzendbureau. Pero kiko ta pasa? Dor di e lei di ontslag, tur komersiante ta hasi uso di e gedoogbeleid, pasobra gobièrnu ta pèrmití e koi, bisa e uitzendbureau tuma e uitzendkracht abo den servisio, anto pone na mi trabou, anto abo pag'é, anto ami ta paga abo, abo ta pag'é mínimo loon. So bo tambe tin ku gana. Si mi tuma e hende dor ku no tin ontslagwet, mi tuma hende direktamente, kende ta traha bo, mi no ku tuma e trabou. Pero te na ora mi kita e hende fe trabou, pasobra mi no gust'é, mi a skohe abuso kuné, mi tin un korte laboral kende bo bai. Meskos tambe si bo tin un hende, bo ta doño di trabou, bo tin un hende ta traha pa bo, e ta faya ku regla, bo por bai den un korte laboral pasobra e no ta kumpli ku su kontrakt ku bo. Bo ta komprondé? Es koe ta kòrta dos banda. Anto e ora bo ban riba e parti di duna pèrmit di trabou, nos konosé fe tempu, kesa na nobenta, bisa prinsipio di nobentanan, 92, 93 aña, tabata tin tramentu di splitsing di e lei di proteccion di Hulanda. E LTU wordo dispuesto. Pasobra dikon? Hulanda tabata haña ku ora un hende haña vergunning di Kòrsou via LTU, dje par di aña e ta haña nashonalidat. Anto Hulanda pone preshon riba e gobièrnunan dje tempu ei pa splits e LTU for di e punto di duna blijvergunning anto ku werkvergunning. Anto asina e a bini lanta e ora e landsverordening arbeidsvriendelijk. Anto pa bo haña verblijfvergunning, bo mester tin un werkvergunning. Anto e werkvergunning ta pa tempu definí, no indefiní. Ke men niun hende ku ta strañero ku bin traha akinan no por haña un kontrakt indefiní pa traha. Pasobra e lei di di Landsverordening Arbeidsvriendelijk ta bisa den momento ku un hende ku ta biba aki ku nashonalidat hulandes presentá, inskribí su mes akinan, e por hasi e trabou ei, esei ta nifiká ku e kontrakt di e hende no por wòrdu prolongá mas. E hende nunka mas basá riba e regla ei, a, ku ta trabou el a bin buska na e pais aki no por haña nashonalidat hulandes. Asina Hulanda a protehá su mes Por ku hopi hende latino ku siempre a drenta haña nashonalidat hulandes na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, etcetera kesena. Anto kiko ta pasa? Ora ku un hende pidi un pèrmit, un stranhero pidi un pèrmit pa traha aki na seis siman largu, e departamento di Arbeidszaken mester publiká ku ta buska un hende, por ehèmpel, pa traha un profeshon. Anto tin sierto profeshonnan ku tin hopi na Kòrsou ku bo no ta haña wèrkvergunning. Manera bo pidi pa, por ehèmpel, pa bo bira wèrster, etcetera, keseinan, anto e ora ei e hende ei outomátikamente su vergunning ta wòrdu kitá. Ta p'esei hopi bia bo ta mira ta sierto profeshonnan nan ta keda pidi pa sierto hendenan, anto ora nan haña vergunning nan ta traha otro kosnan. Bo ta komprondé? Te men di esei ta un di un dje problemanan hopi grandi ku nos tin na Kòrsou ta ku e asuntu di duna werkvergunning ei hopi bia ta desviá for di e reglanan den lei. Te men di si no ta pèrmití pa un funshon, anto bo duna e hende pa e traha pa un funshon ora bo bai kontrolá si no ta kohe hende ta hasi, e hende no por sigui traha kinan. Pasobra pa sierto funshonnan no ta duna pèrmit mas. Anto ora e haña pèrmit mes pa traha un funshon si e por haña, ta bon tempu di bini. Pero e bira tin un kos ku no ta klòp. Pasobra ta bisa ku abo komo werkgever tin ku pone un hende grandi djende pa siña e trabou ei. Pa ora e un hende ku ta biba aki, bin biba aki, ku tin nashonalidat hulandes, ku ta biba aki i biba aki nan a bini, e por hasi e trabou i ora e no por verlengá e kontrakt mas. Kebia henter ku ta pasa dor di tardansa den asuntu di duna werkvergunning, hende nan ta haña verblijfvergunning. Ora hende haña verblijfvergunning, bo por saka nan si nan no tin trabou, pero nan tin verblijfvergunning. Ora nan haña verblijfvergunning, nan ta haña sédula. Bo ta komprondé? Anto e ora esei ta trese konfushonnan ku nos tin, ku nos no tin, por ehèmpel, un maneho restringí riba, por ehèmpel, arbeidsregeling, ke men di trabou pa strañeronan trabou. Ke men di no ta asina ku un strañero no mas traha, pero esei nos tin. Otro ta, bo tin ku puntra men ki bo vishon grandi ta pa Kòrsou, pasobra un Kòrsou, por ehèmpel, ku 160 mil hende, kual 40 mil hende awor aki mas o ménos ta traha, su mayoria pèrdè trabou, bo ta puntra bo mes ku por kubri tur e gastunan ku gobièrnu tin pa loke ta trata tur e funshonnan ke tin aeropuerto, haf, kaya, médiko, skol, tur e kosnan grandinan. Anto bo tin ku poblashon tin ku krese, bo tin ku bin ku un plan di kresementu di bo poblashon. Anto e ora bo mester krea perspektiva pa hende bin biba akinan. E promé kaminda ku bo tin ku buska, bo tin ku hasi un investigashon pa e 90 pa 100 mil di kosnan ku ta biba afó, Kiko bo a trena ku mi por bin biba bèk? Anto ora bo a hasi riba un investigashon planológiko kualitativo, ora bo tin un bèk pa krea e infrastruktura, e rekursonan pa bo mes hendenan bin yuda sostené bo pais bèk. Tin hopi otro ku nan bin. Hende a bai pasobra nan situashon akinan ta malu. Ke men di e ora bo tin ku krese pasobra kada dia ku e poblashon di tera bira mas chikitu ta nifiká nos ta den mas problema pa kumpli ku tur e nesesidatnan ku nos tin ku kumpli kuné komo un pais. responsablemente. Dame hasi un pregunta, dame hasi un pregunta di esei pasobra asina e leinan tin ka den otro, pero si bo tin asina tantu hende den e fleksibilisashon di merkado ka ser skupí afó, pasobra e gobièrnu kinan nan ta bati rèkòrt di a manda mas tantu hende kas. Bo tin di komprondé si ku den e grupo ei tin hende Ku e mesun SOW awor ke duna un kompania pèrmit pa por laga un venezolano, kolombiano òf chines òf portugues bin traha na su lugá. Mester hasi un cross match bèk einan, pero ta seri. Te di korupshon polítiko, Korekto, si. anto korupshon atministrativo di aparato públiko. Si, anto e korupshon. Si, pero. Korupshon nan da. Pasobra na kada momento. Vinkulista, paso Komportá ku hendenan ku tin proyektonan miyonario ta konosí pa ta nan ta esnan ku ta bin ku mas tantu hende for di afó. Òf mester papia ku e doñonan di empresa paso ta nan komprondementu i nan balotamentu i nan falta di rèspèt pa e yu di Kòrsou ku sa traha ta pone ku ta e buska hende afó pero ta pasa riba un mente korupto ku ta pensa ku e por dal e yu di Kòrsou palu Dal gobierno palu, corumpi e sistema, anto ora e venezolano ke colombiano bin dal nan tambe palu, paso asina e ta kore ku nan tambe. Kon nos ta ban trese manera bo di felicidad pa e ser humano? Wak, nos mester kuminsá ta sinsero ku nos otro, anto nos mester sa nos situashon. Anto nos mester sa ku tur loke ku nos a hasi ta bin bèk riba nos. Tur kos malu ku nos a hasi, e resultadonan ta bin bèk pa nos. Anto ora nos tin ku ban pone loke kon aki den tòn ku manehonan transparente. Transparensia ta kos ku a yuda. Dami duna bo un ehèmpel. Den nou, bo ta paga manera kasi 2.000 pa 3.000 salaris di trahadónan di diferente empresa privá. No ta klòp? Ta klòp, no? Tur hendenan ku ta kobra nou aki, dor ku ekonomia ta stanká, e empresanan ta pará lam. I mi hende ta en esensia sin nada bèk anto a keda di gobièrnu e fiansa tin paga e fiansa ei. Ke men di gobièrnu mester tin un plan kaminda bo ta bisa tende ora mi paga bo nou pa bo e hende bo no por us'é ami si por us'é. Pasobra mi minister ta shushi. Mi skolnan mester fèrf. Bo ta komprendé? Mi kayanan mester wòrdu drechá. Anto mi ta duna bo e sèn si di nou. Pero a kambio di sèn nou, si bo e trabou bo no tin funshon pa hende awor pasobra ekonomia ta pará, trosten bo mi ku hasi p'e, ami si ta krea kos p'e hasi. Anto un pais ku su desaroyo ekonómiko no por tin bèrgwensa, ta asina bou, su su rekursonan ta asina limitá. Bo por ta dòkterandus ku bo ke, bo por ta meester director ku bo ke, bo por ta ingeniero si bo ke, pero dor di e situashon ekonómiko Nos tur tin ku ban pone man a hasi trabounan di nivelnan mas abou di loke nos a studia p'e. Si men si un chapi ku algo bo tin ku pone pa limpia un skol pasobra bo ta haña sèn tòg di pueblo, bo tin ku limpi'é. Bo tin ku limpi'é. Awor bo ta tende tin hende ku ta kobra 4000 euro den un kompania ta haña 80% dje 4000 euro, anto ni trabou pa e hasi militar. Ta ki kultura nos ta hinka den nos hendenan asina? Ta ki guia di motivashon i pashon pa trabou pa stima e parti patriótiko pa planta un nashon fuerte? Na Kòrsou nos hinka den nos hendenan dje forma aki. Nos ta duna pakete di kuminda, nos ta duna, nos ta paga yùfros, e hende ku nos riba pakete di kuminda ta haña dilanti di asina tantu yerba. Ta Selikor, gobierno di paga Selikor pa suende limpia nan. Kon bo ta haña ku sen sin hasi nada ni duna raport pa kas pa hopi kon bo tene limpi man. Anto e tipo kosnan aki dor ku nos ta ami ta hopi sosial. Links. Pasobra mi ta kere links responsabilidatnan i obligashonnan, deber i obligashonnan ta igual. Ki ora bo ta haña benefisio di un pais bo tin ku hasi algu pero man. Sí. A no ser, a no ser ku ei den tambe tin korupshon pasobra ta duna nou, anto ke mas sem pa duna nou, paso nos ta bayendo elekshon ku ta e grupo ku tin di finansiá partido politikonan. Ta bo sa, ata bo sa. Na dado momento tur mi reserva ku mi tin ku mi por a usa pa mi wanta seis luna ku mi trahadónan, gobièrnu nan mi stampi. Anto pa colmo mi trahadónan por keda, nan por hunga solitario riba nan telefòn, nan pasobra mi tin ku haci pa nan. Mi tin ku haci pa nan pasobra nuestra ekonomia pa 90% ta paralisá. Keme na dado momento keda nan trabou bini pasobra gobièrnu manda mi sa nan pa koriente, awa, lus, paga bo tambe. Bo ta comprende? Anto na dado momento tin asina tantu reto ku nos mes por kuminsá yuda nos pais. Anto ku tur e plakanan ku nos no ta usa nan bon pa yuda nos pais. Ora ekonomia kai na Hulanda no, Hulanda a pòmp sèn den infrastruktura no. Drecha trein, railbaan di trein, kos nobo, drecha statnan, hasi nan mas turista, bo sa, ke seinan pa haña mas turista drenta Hulanda pa disertifiká ekonomia. Hopi plaka Hulanda hinka den finansiá Arbo Bank, e bankonan, mi ta kòrda ku ta Arbo ta NPF Bank, duna fiansanan ku 0% na entrepreneurs nobo nan pa lanta nan empresanan asina krea kupo di trabou. Kiko nos ta hasiendo pa stimulá e kosnan aki? E negoshinan informal, lora man lava outo, bende kokada ku pinda ku e kosnan ei, e ta kore entre nan tur dia. Dikon nos no ta formalisá nan di un manera otro ku e kompanianan grandi? Pasobra nan ta entrepreneurship ku no tin tempu pa kambia ku handel, pa nos konversa ku gobièrnu pa hasi tur kos. Reglanan ku tiene mester konta hende nan aki, anto anto nan mester haña un struktura kaminda nan ta para, kaminda nan ta stroba otro, nan ta stroba niun hende. Nan ta stroba barco, nan ta stroba nada, pero nan ta lora man. Pasobra ami sa di hende ku ta lora man haña kuater shinelu pa luna ku no ta te kobra understand. Ora ku ekonomia dal abou aki ku nan ta kore nan tras ke konai, hendenan ke bai pidi understand nan ta haña 89 elu pa kinsena na understand bo male dos bia ta 180 belu pa luna i e 400 ku nan tabata haña struktural via empresa nan negoshi informal también también sa empresa di bario laga nos yama asina a e kos ei a kaba anto hoy hende ta bisa bo kon mi ta hasi biba anto pa kolmo mi ta diabetiko tambe paso semper ta loke ku sobra ku mi no bende mi ta kome e pastechinan ku a trai ta nan mes ta mi kome kada dia tambe esunnan ku mi bende ta nan ku mi yunan ta kome bo ta komprende ora mi kumpra un wea bon mi bende den bario esun tiki ku sobra te ku mi yunan ta kome anto e ora nos mester kome kuminda extra. Ocean Tavelaar, e grupo ku nos a bagatelisá. Ku ta nos gruponan, pasobra nos a manera dal kultura un skòp, dal nos artistanan un skòp, pasobra nan tin nada di hasi, ta toka nan ta toka, hende kens nan ta, pero DJ, e artista, esnan ku ta move riba internet, un duna nan mes un trato ku e grupo di preshon den turismo ka bisa, habri frontera pa mi por maske yega break even. Point. Anto, ki ta bo punto di bista? Nos a kuminsá ku training pa e grupo aki, trese nan huntu, yuda nan ten ten, duna nan sèn pa nan sigui padilanti ku e, pasobra no lubidá no, e DJ ku pèrdè merkado, hopi bia un DJ no ta haña trabou na radio no, paso e ta hòt, anto paso e ta hòt e ta bai radio, anto paso e ta bai radio e ta haña oudiensia, anto e oudiensia ei ta bende propaganda. Téknikamente nos ta kibrando henter e esensia di e fanatikada ku e grupo ei ta kreando. Anto kon abo ta mir'é ku nos por duna rèspèt bèk na e grupo ei i bin punda pa nan tambe haña nou i laga nan meskos ku na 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 Boulevard Tin fiesta ku nunka un sa ku ta tine, ta hende mester mèldu, anto nunka un kontrolá si ta tin spreading si òf nò, bendenan ki kuminsá move. Pas, e nan bo ta mira atrobe e parti di discriminacion cu tin den nos pais di nos mes cu nos mes. Pasobra e parti ta discriminacion a yama un trato no igual. Pasobra pa firma pa tuma tur e medidanan di sanidat, di protekshon pa evitá transmishon den un supermarket. Bo a pone mika dilanti dje kaera, bo a pone distansha, ruta pa hende kana den hanchinan, bo a eksigí mondkapje, pero supermarketnan no sera nun dia, su tan grandi vooral. Ni un dia. Pero bo ni sinta pensa huntu ku e musikonan kon fiestanan por sigui bai dor tòg. Sí na. Lo mai si por o no por. Bo a tuma un desishon bo so, para tu kos. Awor si bo bisa mi, por ehempel, e DJ tambe tin ku traha un kaha di mika rondó dje, pasobra e ta papia, e ta kanta, e kantante, ya e ora e ta spread loke ku por tin e virus, e plama e virus den e lugar sera. Pasobra e supermarket tambe ta sera. E supermarket ta por tuma mil hende, e ta tuma doshi hende. Aki na Kòrsou tin establisimentunan ku tin por tuma shen hende, por tuma bintisinko hende tambe. Ta para fiesta. Hende ku ta gusta bai fiesta paga sinkuenta elo pa e drenta, pasobra nan di bale. Nos tin un kultura hopi di di balia den nos. Anto ki hende ta mira e parti di kultura, e parti di relashon ei, awe den nos presidensia. Mi ke papia di pasado, e relashon ku nos ta movi bo lei, Nan ta mir'é komo ku hende gosa pèrdimento di tempu. No, ta nos manera di uit nos mes, un manera di nos ta nos ta relahá, divirtí samen. Anto e tambe ta konta pa akirá ku ora bo kaba hasi kos bo por funshoná den otro kosnan normal bèk. Pero nan ta ku e kos di bai un nivel sosial te abou ayá, kaminda e grupo ku ta pertenesé na establishment, 1848, ku te awe su influensha te te awe pa generashonnan den nos sosiedat di presente awe, ah, e ta pertenesé den nan. E ta pertenesé pasobra si tabata, por ehèmpel, un jazz kiko kiko ku nan por. Anto e ora bo ta bisa, no, mester tin trato igual, stòp e diskriminashon. Si bo a pone den un supermarket, den un botika, den sei, hende ta drenta ku regla ke kon nan, dikon bo no por pone un regla pa supermarket, pa restaurantnan, etcetera. Dikon bo ta bisa e restaurant, por ehèmpel, kada mesa bo mester tin un scheiding p'e, ku esnan ku ta sinta kome den nan mester tin un relashon familiar ku otro, whatever, pa nan sinta na mesa einan pero nan por bin pone pasobra mayoria hende ora nan bai fiesta bai balia nan ta kome ku nan pareha nan bai. Korekto. Mi hopi bia asina e ta. Masha kasonan limitá bo ta haña otro otro situashon. Anto den e kuadro ei ami ta haña ku músika na papia asta tin un un parlamentario ku afinidat netamente pa pa músikonan sa dje ku ta Gilbert Doran ke men na dado momento den un statenlid bo por preshoná un tiki mas tantu eksigí un tiki mas tantu en riba den oposishon laga bos di músikonan aki yega verdaderamente pasobra tin un ban bisa un ongelijkheid behandeling ku e e e e e otro empresarionan, laat me pone asina. Awendia na Kòrsou no ta solamente di generashon pa generashon bo ta siña. algu di músika. Nos tin hopi hendenan ku a bai konservatorio ta tokando. Pasobra nan a mira ku nos ta un pueblo ku gusta músika, nan a studia konservatorio pa bini aportá na nos músika pasobra tin sende hoy. Awor aki a ekskluí nan, menta hendenan riba nivel di hbo ku tin trabou. Ami papia ku algun di nan. Podiamo papia ku un gran pianista di Kòrsou. Un dje bona. E di ku mi, nada, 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 nada pa mi hasi. Ta mi kasá ta lora man, ami ta na kas, mi di nada. Nada! Nada. Aki ta pianista bisa mi. Mi wowo yena ku awa pasobra un hòmber asina mi konosé, un hòmber ku un dignidat haltu, pianista ta. Haltu. Un gai ku bo no ta mira ta mete su mes den nada. Su bida ta su piano, saka melodia, pa hende gosa i graba. Esei ta su bida semper. Awor ki su bida para bira un bida di mendiga, warda wak ku su kasá pa pone riba mesa pa nan kome. Kon ei ta hopi tristu. Hopi tristu. Wel, e laatste sinku minuutnan, un hende manda bisa ki nan kurason tin hopi hende heridá den nos komunidat. Bo mensahe pa e públiko ku nan ke konfundí, manipulá ku un kantidat di propaganda kaminda muy probablemente ta e mesun sun ku a finansiá e gobièrnu akinan awor, mirando ku e gobièrnu akinan lo kibra, ta finansiando otro banda pa bolbe bin bèk ku e grupo ku ta bai hasi loke e kier. Lami bisa por esaki, Bo rea por tende robes, bo wowo por mira robes, bo pa bo boka por papia robes, pero bo kurason ta kana e kaminda korekto. Hopi bia laga mi bisa bo, bo mester ta un hende no nonsense, bo tin ku pensa gewoon basá riba lógika. Lógika ta nifiká ta nos ta dentro den un periodo di gobernashon o di kampaña, un bia aki òf nos ta drenta den kaba. Ok, e temporada promé, tur e konan ku nan ta bisa aki, ba tende nan trese plannan konkreto pa mi, pa mi no ta dependé mas, ta mi splika, ta un obligashon di kada polítiko den funshon. Ta un deber i un obligashon di kada polítiko den un funshon pa kuida kada siudadano. No mester ta mi ta gust'é pasobra e ta pone lus den mi kaya, pasobra e ta kumpli mi trabou, pasobra no, ta su obligashon. Aki nan ta bai pa un kos mas aya. Aki ta bai pa e konfiansa i e rèspèt ku e pueblo mester haña kuater aña largu. Aki ta bai pa partisipashon den desishonnan ku ta kambia e hende su bida. Aki nos mester pone nos atenshon. Aki nos mester fiha. Na Merka, si bo tin pasadonan hopi oskuro, difisilmente bo por lansa bo mes komo presidente òf un polítiko pa senado. Nan ta kaba ku bo. Na Kòrsou mester bira mesun kos. Ke men di nos mester nos mester keda kòrda tur kos pasobra nos mester pordoná kosnan ku a bai robes. Pero tin hendenan ku den nan kultura a traves di años ku papia riba tereno polítiko a bin faya ke tur bai ku komunidat aki. Anto mi ta puntra mi mes, ainda hendenan aki pasobra nan ta presentá plaka riba mesa, nan tin ku keda e oportunidat pa sigui hasi loke nan ta hasi ku bo? Parece ta un bon pregunta ku nos por laga e públiko kuné. Oprah ta bisa semper, ta sukú. Bon por bin kla. E ta yanga manera patu. E ta move manera patu. Ainda bon por bin kla. E ta kwek manera patu. Stoi buska ta patu e ta. Anto ta na nos pa determiná awoki kuantu patu den nan propaganda ta preparando pa dal abo palu. Nos yama abo aki, ta spera otro bia nos lo por bolbe ku amo salaga en pasa rònt ku mayoria dje lidernan polítiko, apesar ku e grupo ku ta sigui mi di kome, tin ku skohe hende ku por trese konosementu si na nos i no hende ku ta bin bende nos fantasia. Danki i te otro oportunidat. Nos ta sera ku e kantika di Kòrsou ta mi pais. Kòrsou ta mi pais. pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá, refugio pa solitud, puro i elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier. Caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais.